mɛ ce mi, mi kúdó gbada lo kúdó gan mɛ mi ɖe ɔ́. Mi dó gbe ní súnnu kpán nyɔ̌nu kpán, mi mɛ e se wɛn mǐtɔn lo sɛkpɔ́ mǐ lɛ́ɛ ɔ́, mi dó gbe ní mi. Lo bɔ mǐ ná dó gbe ní CA mǐtɔn, dó gbe ní CV mǐtɔn. Lo ka ná dó gbe ní mɛ mǐtɔn ɖɔ un dó autorité ko ɖo fí alɔkpa ɖé alɔkpa ɖé, mi dó gbe ní bǐ. Nǔ e wútu mǐ wá fí gbadanu din ɔ́ wɛ nyí ɖɔ gǎnhɔnyitɔ́ e nɔ jɛ gun dó lanmɛ ná ganjí wú ɔ́, é wɛ sɛ́ mǐ dó. Lo ɖɔ mǐ ní wá wún yɛ kɔn nyi dǒ wú ní mi ɖo zǎn énɛ́ ná dó tlala kpé ɖé kpɔ fí. Bɔ yɛ e mǐ ka ná wún kɔn nyi dǒ wú wɛ è ɖɔ un dó lanmɛ ná nɔ ganjí wú. Walɔ e zán, ninɔmɛ e ɖó ɖo xwé mɛtɔn gbe bɔ xwé gbe fá, hwɛndo fá, wǔyɛ́yɛ́ afɔyɛ́yɛ́ ɔ́, è ɖɔ mǐ ní wá wún yɛ tɔn kɔn nyi dǒ wú ní mi, bɔ mi ná se lo mɔ ní nukún mitɔn. Bɔ mǐ ka wá fí ɔ́, dotóo e mǐ ɖo azɔ̌ wa xá dotóo e wɛ, bɔ dotóo e ɖésú ɖo fí. Énɛ́ wú ɔ́, mǐ kpɔ́n yɛwúnkɔ́nnyidǒ ɔ́ wú gúdo ɔ́, dotóo e ná yí xó lo ná tínmɛ ní mi. Nǔ e mǐ ná kpɔ́n é ná ɖɔ xó d'é wú. Mɛɖé ɖó xó ɖé bó ná kanbyɔ́, mɛ ɔ́ hɛn ɔ́ ná kanbyɔ́. Mɛɖé ɖó xó gɔ́ ní xó bó ná gɔ́ ní xó ɔ́, mɛ ɔ́ hɛn ɔ́ ná gɔ́ ná. Nǔwiwa e kɔn mǐ ka ɖe ɔ́, go ɖɔ nú mi ɖɔ gǎnhɔnyitɔ́ e nɔ jɛ gun dó lanmɛ ná nɔ ganjí wú ɔ́, é wɛ sɔ́ dó te, bɔ alɔgɔ́nímɛtɔ́ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ UNICEF, OMS, Gavi, é tɛ zín fúndún ní nǔwiwa ɔ́, bɔ mǐ wá fí éhɔnmɛ. Mǐ ka wá fí ɔ́, mǐ ko bló nǔwiwa ɔ́ ɖokpó wá yi, mǐ ko bló ɖokpó ɖo mois de mars et d'avril mɛ, bɔ mǐ ka wá zǎn énɛ́ ná dó fí ɔ́, doví dovɛ wɛ mǐ nɔ hwenɛ́nu, lo da ayihún e mǐ já da din ɔ́ ɖo tɔn. Mais deuxième phase e zɔ́n bɔ mǐ wá fí éhɔnmɛ din ɔ́, é ɖó vogbingbɔn kpɛví ɖé. Vogbingbɔn kpɛví e ɖó ɔ́ wɛ nyí ɖɔ ná ɖó ɖo fí e mǐ ɖo xó ɖɔ wɛ din ɔ́, abǎhwɛ e nɔ gbo ní mɛ, abǎhwɛ e nɔ gbo ní yɔkpɔ́ví wɛ ná, e nɔ dó ní mɛxó wɛ ná, abǎhwɛ e nɔ gbo ní mɛ ní coronavirus sín abǎhwɛ ɔ́, é ɖo fí. Énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí ɖo fí ní ani. É ɖo fí bónú é nyí ɖɔ mɛɖé ɖó jlǒ lobɔ è nǎ gbo abǎhwɛ corona tɔn ɔ́, è nǎ yí azɔn ɖokpó lo ná gbɔ abǎhwɛ ɔ́ n'i. Dotóo énɛ́ ɖo ayǐjínjɔ́n tábli ɖo kɛ́n kpó dě ɔ́ tó nɛ́. Mɛ e ka ko ɖó bɛ́ sín xwe 12 có xwíí wɛ hɛn ɔ́, è nǎ gbo abǎhwɛ ɔ́, ɖó axɔ́sú ɔ́ ko ná gbe ɖɔ mɛɖé ɖó xwe 12 hǔn, è nǐ gbɔ abǎhwɛ ɔ́ n'i. Ɖó abǎhwɛ énɛ́ ɔ́ lɔ ɔ́, é ko tɔ́n, bɔ mǐ hɛn énɛ́ ɔ́ có xwíí wá fí éhɔnmɛ gbadanu din. Nǎjinɔ e è nɔ ná, nǎjinɔ e ji vǐ yɔ̌yɔ́, bɔ è nɔ ná rendez-vous e, è nɔ ɖɔ è ní, è nɔ ná sán e ɖɔ è ní wá dotóxwé, bónú è nǎ gbɔ abǎhwɛ ní vǐ yɛ̌yɛ́ e, bɔ é nɔ jɛ hweɖénu bɔ è nɔ gɔn yě ɔ́. Nǎjinɔ ɖé ɖo fí hweɖénu, é ɖo fí vlafo ɔ́, é hɛn ná tunwun ɖɔ abǎhwɛ sín rendez-vous e è nǎ émí ɖ'ayǐ, bɔ émí ma kpé wú yi ǎ, émí hɛn émí ná bló rattrapage tɔn. É hɛn ná yi, bɔ abǎhwɛ e jó dó hwenɛ́nu ɔ́, é hɛn ná yi lo ná gbo. Mɛɖé ka tíin bɔ abǎhwɛ corona tɔn wenɔ ɔ́ wɛ è yí, bɔ è dó ɖokpó n'i yě, bɔ wegɔ́ ɔ́, è sɔ́ lɛ́ lɛ́ kɔ yi ǎ. Mɛ énɛ́ é ɔ́, è hɛn ná lɛ́ yí yě azɔn ɖokpó lo ná gbɔ abǎhwɛ ɔ́ n'i yě. Dotóo wɛ ka ɖɔ xó, bɔ mǐ kanbyɔ́ gúdo ɔ́, mǐ ná da ayihún kpɛɖé. Ayihún e mǐ ná da ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mǐ ná yí mɛ e jló è wá nukɔn fí, lobɔ è nǎ kan nǔ byɔ́ yě. Mɛ e è nǎ kan nǔ byɔ́ bɔ é ná ná asi tɔn mɛ ɖagbe ɔ́, mɛ ɔ́ mǐ ná dó ajɔ ɛ. T-shirt un dó ɔ́, mǐ hɛn wá. É sukpɔ́ ǎ, é ka hwe ǎ, bɔ mǐ ná má ní mi. Bɔ énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ mǐ hɛn wá fí bɔ é vɔ ǎ. Mi kpɔ́n alɔ ce mɛ ɔ́, mi ná mɔ wěmaví kpéwúnkpéwúnví ɖé, bɔ un hɛn wěmaví ɔ́ wá. Wěmaví e un hɛn wá fí ɔ́, mǐ ná má ní mɛ e ko ɖó bɛ́ sín xwe 12 ɔ́. Cóbɔ un ka ná tínmɛ nǔ e wú e nǔ e mi ná bló ní wěmaví ɔ́, ná ɖɔ ní mi ɖɔ nǔ élɔ́ e kɔn mǐ ɖe ɖo fí din ɔ́, è mǐ ɖo blǒbló wɛ bɔ mɛ e ɖó internet có xwíí ɖo mǐ kpɔ́n wɛ. Ényí ɖɔ mɛɖé ɖó Android ɔ́, é hɛn ná yi page YouTube tɔn jí, lo ná yi, bó ná taper Gangan Prod TV. Mɛ ɔ́ taper ɔ́, nǔ e bló un ɖe ɖo fí ganxixo ɔ́ mɛ, xó e ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, mɛ ɔ́ ná mɔ ɖo internet jí. É ɖe xlɛ́ ɖɔ mɛ e sɛ́ mǐ dó wɛ ɔ́, é ɖo zɔ lo ɖo mǐ kpɔ́n wɛ. Wěma ɔ́, mǐ má ní mi ɔ́, mɛ e ma ko gbɔ abǎhwɛ corona tɔn é ǎ, é kan mi tawun. Ɖó mi hɛn mi ná sɔ́ wěma ɔ́, lo ná yi dotóxwé, bɔ dotóo wɛ ná yí mi, dotóxwé axɔ́sú tɔn, è nǎ yí mi. È yí mi ɔ́, è nǎ kpɔ́n mi, lo ná gbɔ abǎhwɛ ɔ́ ní mi. Ényí ɖɔ afɔ ɖé wɛ mi ná ɖe, lobɔ mi ná gbɔ abǎhwɛ ɔ́, lobɔ é ma ná nyí problème ní mɛɖé ǎ, è nǎ ɖe afɔ xá mi, bɔ mi ná gbɔ abǎhwɛ ɔ́. Mɛ e ka ko gbɔ abǎhwɛ wenɔ wɛ, bɔ è gbo ɖokpó jó ɖokpó e kpo ɔ́ dó ɔ́, è hɛn ná lɛ́ yí wěma ɔ́, lo ná yi dotóxwé, bɔ è nǎ yí yě bó ná gbɔ abǎhwɛ ɔ́ ní yě. Amɔ̌, xó e ɖo côté énɛ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ Mɛɖé hɛn wěma ɔ́ kpán, mɛɖé ma hɛn wěma ɔ́ kpán ɔ́, é hɛn nɛ dotóxwé bɔ è nǎ yi lo ná gba abǎhwɛ ɔ́ n'i. Donc é ɖó ɖɔ ná ɖó wěma ɔ́ jɛ́n hɛn dandan lo yi dotóxwé bɔ è yí mì có gba abǎhwɛ ɔ́ mì ǎ. Mɛɖé ɖó wěma ɔ́, é ná yi, mɛɖé ma ɖó wěma ɔ́, é ní vɛ́ yi, è nǎ gba abǎhwɛ ɔ́ n'i. Din mɛ e ka wá fí lo ko gba abǎhwɛ ɔ́, ɖokpónɔ wɛ na wenɔ wɛ bɔ è ko gbo bǐ ɔ́, mɛ ɔ́ hɛn ɔ́ ná yí wěma ɔ́ lo ná yi dotóxwé. Mɛ ɔ́ yi dotóxwé, é ɖɔ nǔ ɖé ɖo wɛ vlafo kabǐ xó ɖé ɖo nu tɔn bɔ é ba bɔ dotóo wɛ ná yi lo ná se xó e ɖo nu tɔn ɔ́, bó ná ɖe wlɛnwín xá ɛ bɔ é ná mɔ kɔ dó sa fún ɔ́, è nǎ yi lo bɔ è nǎ yi dó fɔ nu. Amɔ̌, wěmaví ɔ́ xɔ amasinkwín ǎ, wěmaví ɔ́ xɔ nyɛ̌ví ǎ, wěmaví ɔ́ xɔ sérum ǎ. Má tínmɛ nú mi. É ɖe xlɛ́ ɖɔ mi ɖó problème lo yi ɔ́, è hɛn ná yí mi, lo ná ɖɔ xó xá mi ganjí. Bɔ é nyí ɖɔ wlɛnwín ɖé wɛ kabǐ nǔɖé wɛ ɖo mi wa wɛ, è nǎ ɖɔ nú mi. Sans mi ma sú ɖɔ ɖokpó. Amɔ̌, é nyí ɖɔ mɛ ɔ́ ná xɔ amasinkwín ɔ́, é ná dó alɔ akpo mɛ lo xɔ amasinkwín. Mi ka yi wěma, mi hɛn wěma ɔ́ lo yi ɔ́, é ɖó ɖɔ è sɔ́ yi, lo sɔ́ wá yi xwé, bó lɛ́ sɔ́ yi hwenu e jló mɛ ɔ́ có ǎ. Mi sɔ́ yi ɔ́, ɖokpó e mi sɔ́ yi ɔ́ jɛ́n mi ná sɔ́ hɛn yi, ɖó mi sɔ́ yi ɔ́, dotóo wɛ ná yí sín mi gɔ́n. Donc, mɛɖé wá fí, lo ma yí wěma ɔ́, é ɖe xlɛ́ ɖɔ è gú mɛ ɔ́ lá mɛ ɔ́ nɛ́. Donc, nǔ e wútu mǐ wá fí ɔ́ nɛ́. Mǐ ka wá fí ɔ́, CA mǐtɔn sɛkpɔ́ mǐ, CV Tchoukoui sɛkpɔ́ mǐ. Amɔ̌, nya ɖé ɖo xwé lo sɛ́ vǐ tɔn dó gle mɛ ɔ́ wɛ. É ní zɔn mǐ bónú é ma wá. É ɖo gǔdo jǎwe. Bɔ nǔ wa e kɔn mǐ ɖe ɔ́, mǐ ná dó gbe nú gǎn mǐtɔn Claude Kɔkú Balogun. Mǐ dó gbe n'i, é wɛ kpa acɛ nú Gángan Production xwé ɔ́. Mǐ ɖɔ un dó dotóo adidonɔnúmɛtɔ́, dotóo nyɛ̌vídónúmɛtɔ́ alɔkpa ɖé alɔkpa ɖé, mǐ dó gbe nú yě. Tlala mǐ ná dó gbe nú commissaire, commissariat Kpéɖékpɔ́ tɔn. Mǐ dó gbe nú mɛɖaxó, bó dó gbe nú ahwangán tɔn e Tchoukoui. É nyí ɖɔ mɛɖé ɖo mi mɛ, lo lɛ́n ɖɔ é ma bló pagaille ɔ́, é dɔn tɔn. É ka nɔ dɔn tɔn kpowun ǎ, é dɔn tɔn zǎnsúkpɛ́ nɔ ɖo mɛ ɔ́, é syɛ́n hú ɖěvo. Donc, mi sɔ́ ná nɔ dín ǎ, mi ná kpɔ́n yɛwúnkɔ́nnyidǒwú ɔ́. Mi ka kpɔ́n xó e ná ɖɔ, nǔ e ná ɖɔ, nǔ e ná xlɛ́ mi é ɔ́, mi kpɔ́n. É nyí ɖɔ mɛɖé ka ɖó jlǒ din tlóló ɔ́, è hɛn ná yi bó ná gba abǎhwɛ ɔ́ n'i. Mɛɖé ka kpɔ́n nɔ gúdo bɔ è ɖɔ xó ɔ́ gúdo bɔ é prendre volonté, lo bɔ è nǎ gba abǎhwɛ ɔ́ n'i ɔ́, è nǎ gba abǎhwɛ ɔ́ n'i. Mɛ ce, mi xó un ɖɔ è mi se sín. Mi bo xo kpɛ́ kpo nú miɖée. É nyí ɖɔ mi ɖo fí hǔn, mi xo kpɛ́ kpo nú miɖée. Mɛɖé ɖo fí hǔn ní xo kpɛ́ nú éɖée ɖésúnɔ bónú má tunwun ɖɔ mɛ ɔ́ ɖo fí. Bon, é ná cɛ nú mi. Ní yi zaanɖé. À toi l'enfant qui déjà si jeune subit la dureté de la vie. Bonjour. Ça va ? Vous avez passé une bonne nuit ? Oui. Et papa ? Il va bien. Sa grande sœur ? Elle va bien aussi. Mamie est bien réveillée. On n'a pas le choix. C'est pour le bien de nos enfants. Donc, ils peuvent nous laisser aller vaquer à nos Ça sonne. Aide-moi, s'il te plaît. Allô ? Oui, bonjour madame. D'accord. Donnez-moi juste quelques minutes. Je viens ouvrir. Oui, merci. Allez, on y va. Non, grande sœur. En fait, c'est une de mes grandes clientes et... Mais s'il n'y a pas de souci pour ça, on va vite vacciner nos enfants et tu reviens là t'occuper. Non, elle est déjà là. Donc, je vais vite aller la servir et te rejoindre. Donc, tu me devances juste un peu. Je vais te rejoindre. Ah, grande sœur, je dis, je te rejoins. Hein ? À tout à l'heure. Ouais, bébé. Pourquoi on doit vacciner les enfants ? Oui, maman. Nous vaccinons nos enfants pour les protéger contre les maladies et pour leur bonne santé. Nous vaccinons les enfants contre 10 maladies. Et ces 10 maladies sont la tuberculose, la diphtérie, le tétanos, la coqueluche, les infections à Haemophilus type B, les infections à pneumocoque, l'hépatite B, la poliomyélite, la fièvre jaune et la rougeole. C'est dès la naissance que nous commençons par vacciner l'enfant. nous le vaccinons contre la tuberculose. Donc le vaccin est appelé le BCG et les deux gouttes de poliomyélite. Nous donnons un rendez-vous à 6 semaines pour venir faire la première dose du Penta 1, PCV 13 1, polio 1, et après nous donnons un rendez-vous de 28 jours. En ce moment, l'enfant aura 2 mois et demi, et c'est pour venir faire la deuxième dose du Penta, la deuxième dose du PCV 13, la deuxième dose de polio. Nous donnons après ça un troisième rendez-vous pour venir faire la troisième dose du Penta 3, du PCV 13 3, de polio 3 et le VPI, qui est la forme injectable de la poliomyélite. Dès que l'enfant a 9 mois, la maman l'amène pour le faire vacciner contre la fièvre jaune et la rougeole. Voilà comment nous vaccinons les enfants actuellement dans notre pays afin de les protéger. Je vous remercie. Numéro 15. Rendez-vous mitɔn ɖě jǎwe ɔ́, 25 avril. Ok. Mi ná lɛ́ kɔ wá. D'accord. Un ba kpɔ́n ví ɖé zán mɛ ná un ɖe la xɔgbe la sí o ná la jeje ví yɛn lo tobole. Je suis tellement fière de toi, tu sais. Merci d'être là dans ma vie. Je te fais la promesse de bien veiller sur ta santé. Et puis s'il m'arrivait d'oublier, papa est là pour me le rappeler. Chérie. Oui, papa. La vaccination de Niken n'est pas pour aujourd'hui ? Si, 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 c'est bien aujourd'hui. Et tu n'étais pas au dernier rendez-vous. En fait, non, je n'ai pas pu me libérer. Mais c'est pas grave, on va le rattraper. Et pour aujourd'hui, tu en fais quoi ? Je suis en train de m'apprêter. Dépêche-toi, je vous dépose moi-même. Hé, aujourd'hui, tu es venue tôt, hein ? Oui, c'est papa qui nous a déposés ce matin. Ah ah, je comprends pourquoi tu es même ici. Et dis-moi, aujourd'hui, tu n'ouvres pas la boutique ? Si, si, je vais ouvrir, juste après la vaccination. Ah. J'espère que ça va pas traîner comme la dernière. Le numéro 12. Ah, c'est bon. Vous revenez dans 4 semaines. Oui, merci beaucoup. Bonjour, madame. Bonjour, maman. Je ne suis pas contente de vous. En fait, je suis allée servir une cliente à la boutique et ça a pris plus de temps que prévu. Donc, je n'ai pas pu être à l'heure pour venir. Non-respect du calendrier vaccinal crée des fenêtres, hein, pendant lesquelles l'enfant est exposé à des maladies. Évitez de ne plus rater les rendez-vous. Fini. Bravo. Ma boutique chérie a fait. Ça va, ça va, ça va. Merci, bébé. Tu sais que tu as eu raison de me rappeler le rendez-vous de ce matin. Ah bon ? Ah oui. Tu sais, on a entendu l'infirmière gronder une maman qui aurait raté plusieurs rendez-vous pour son enfant. Tu as compris. Tu avais l'habitude d'oublier le calendrier vaccinal de Sika. Et maintenant, tu as bien compris qu'il faudra bien suivre celui de Nikkei. Mémé, tu es déjà prête ? Oui, je suis prête. Je vous laisse votre chérie Nikkei. Sika est encore au lit. Ah oui. Mais je dois vite partir, mémé, parce qu'aujourd'hui, c'est le jour de marché et j'ai mes clientes qui viennent de l'extérieur. Ah, c'est très bon. C'est de l'argent. Vas-y vite. Merci, mémé. Bonjour, mémé. Bonjour, ma fille. Comment vas-tu ? Ça va bien, mémé. Elle va bien. Mémé, et ma sœur ? Elle est allée très tôt ce matin à la boutique. Oui. Mais elle devait venir faire vacciner son enfant comme moi aujourd'hui. Ce n'est pas grave. Elle le fera un autre jour. Ah. Aujourd'hui, c'est un jour spécial pour elle. Très important. Elle devait recevoir des clients de l'étranger. Le respect du calendrier vaccinal est très important pour la santé de l'enfant. Il y va de son bien-être. Ma petite fille est protégée par les ancêtres. D'accord, mémé. Je vais partir. Oui. Mais dites-lui quand même que je suis passée. Je ne manquerai pas. Merci beaucoup, mémé. Merci bien. Bonne journée, mémé. Bye bye. C'est beau, hein ? Tu trouves pas ? Si, c'est vraiment pas mal. Elle me l'a choisi.